Preview. Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you. Symbolizes the philosophy of Makassarese, that man actually look like a wave, and the woman itself look like a wind. Direktur Informasi Publik juga Kementerian Luar Negeri, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih.